mae staff maen nhw'n mynd above and beyond i helpu chi. Dwi wedi gwneud iaith a chymdeithas a'r ieithyddiaeth Gymraeg gyda'r iaith Saesneg a mae'n wych achos mae'r dylithoedd oedd trwy'r Saesneg a wedyn mae'r seminars roedd yn y Cymraeg a mae'n mwy bach a mae pobl yn gallu siarad gyda'i gilydd a mae'n just wych. Gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol mae'n gallu wneud tipyn bach o fy ngwrs trwy'r Gymraeg. So gyda'r ieithoedd Gymraeg enghraifft, dwi'n gallu defnyddio fy sgiliau ieithyddiaeth a apply ar y Gymraeg a dwi'n gallu deall mwy a mae'n helpu fi i siarad Gymraeg hefyd achos dwi'n gallu deall pam mae'r suffix neu pethau fel hyn yn gweithio a mae'n really cool a hefyd gyda Ffrangeg dwi'n gallu gwneud seminar arall ar dydd Iau dwi'n meddwl gyda'r darlithwyr sy'n siarad Gymraeg a mae'n ffab achos dwi'n gallu siarad Gymraeg, Ffrangeg a Saesneg mewn un ystafell a dwi'n gallu fod yn deall so mae'n wych. So, ar ôl fynd i llawer o diwrnodau agored, dwi wedi dewis i fod i Fangor achos o'r golygfeydd a mae pawb yn adnabod ei gilydd a mae'n grêt i teimlo fel mae pawb yn ofalu, so mae'n ffab. Dwi'n aelod o llawer o grwpiau yma. Dwi'n aelod o FEDSOC, Cymdeithas Llysieuol, a mae'n wych i bwyta popeth. A wedyn dwi'n ar papur newydd iaith Saesneg, Seren, a hefyd mae'n profiad anhygoel. A wedyn dwi'n aelod o dawns. Dwi'n gallu gwneud lot o fathau o dawns a mae'n wych i cael ffrindiau newydd a just get out of your comfort zone a bit. So ym mis Medi byddai'n fynd i Llydaw i ddysgu Saesneg a hefyd dwi'n gobeithio byddai'n gallu dysgu tipyn bach o Llydaweg hefyd i weld y links trwy'r o rhwng Cymraeg a Llydaweg. J'ai décidé de venir ici parce que tout le monde était très génial et j'ai tombé amoureuse avec les montagnes et la mer et des choses comme ça et pour moi c'était le bon choix parce que c'est une petite vie et je peux échapper de la vie de la grande ville comme Cardiff.